ʻOutou tē māʻiti i teie nei poʻipoʻi e ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tē faʻatae atu nei mātou, mātou i teie nei poʻipoʻi, i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou. Mai te peu ē, tei te mau motu ʻoutou, ʻaore rā, tei roto i tō ʻoutou ʻutuāfare ānei, tei roto ānei i te fare utuuturaʻa maʻi, roto ānei i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha i teie nei poʻipoʻi. E tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau nō te mea, tē hinaʻaro nei ʻoutou e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻia fānaʻo, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia fānaʻo i te parau a te Atua, ʻo tē rautihia atu nā mātou te mau tāvini o te Atua, ʻoia hoʻi, ʻo te taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi iāʻu, te taeaʻe ʻorometua ʻo Freddy nā Moʻorea mai, e tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ra ʻo Maʻunaia. ʻOaʻoa nei te ʻāʻau i te fāriʻi atu ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi, e māʻiti ā ʻoutou e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou nō teie nei hepetoma. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e niuniu mai, ʻua ineine te taʻata haʻapaʻo pitopito i te fāriʻi atu i tō ʻoutou mau manaʻo, i te nūmera faʻahaʻamanaʻohia atu, 40 45 59 60. E te mau feiā, e te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara. Natirara Facebook ānei ʻaore YouTube. Nehenehe ʻoutou e pāpaʻi noa mai tō ʻoutou mau manaʻo. ʻUa ineine atoʻa ia i te taiʻohia atu tō ʻoutou manaʻo. Nō reira, tē fāriu nei au i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie nei poʻipoʻi? ʻOia mau, tuahine Adeline, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou i te aroha o te Atua, e maitaʻi roa nō teie nei fārereiraʻa, e te tumu hoʻi nō te faʻahitiraʻa i te tahi mau parau haʻapiʻi tā te Atua hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou nei. Nō reira, nō tātou pāʻatoʻa e fārerei nei nā roto i teie nei rāveʻa haʻapurororaʻa parau, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻAhani ʻorometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? ʻAita, maitaʻi roa i Moʻorea nei, māuruuru maitaʻi paʻi i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, e tō tātou taeaʻe atoʻa ʻoia hoʻi Mauna. E tae roa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, hōroʻa mai ra i tō rātou tariʻa, ʻāmui mai ra ia tātou i te poʻipoʻi, i roto i tā tātou tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tā te Atua parau, tei pāpaʻihia i roto i te puta ʻEpisetole a Pauro i tō ʻEfetia. Māuruuru i te Atua, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, e haʻamaitaʻi rahi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana tāʻatoʻa, e hau roa atu i roto i teie hora 1. Māuruuru ʻorometua. Nō reira, ʻo te mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tē ʻāpeʻe mai ra i te faʻanahoraʻa. Tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma, mai teie mahana e tae atu i te Faraire, ʻoia ia te mau tāne e te mau vahine, ʻāmui tahi i te tātauro. Hou rā tātou e tuatāpapa atu ai teie nei tumu parau, e nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tō tātou nei pure nō te haʻamataraʻa i teie nei faʻanahoraʻa. ʻOia nei, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, e Atua ʻoe i te tiʻi i te aroha e te hāmani maitaʻi, e ʻoe i te ʻite atoʻa i tō mātou haereʻa o te taʻata nei, e taupupū nei, hepohepo nei i roto i teie nei ao. Nō reira, tē vaiiho mai nei ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e hiʻoraʻa nā mātou, e heheuraʻa, nō te haʻapiʻi mai ia mātou, nō te aʻo ia mātou, e nō te faʻaʻite atoʻa ia mātou te ʻēʻa tiʻa ʻo tē tiʻa ia mātou ʻia rave. Nō reira, tō mātou Atua, nā ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite hōhonu atu mātou tā ʻoe faʻaueraʻa. I te mea, nā te Vārua Maitaʻi i faʻaurua mai i te mau pāpaʻiraʻa, i tō mau tāvini i tahito ra, ʻo te riro ra ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa atoʻa nō mātou i teie mahana nei. Nō reira, tauturu haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tē hōroʻa mai tō rātou taime i teie tau hora nei, nō te ʻāpeʻe, nō te hiʻo mai i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa riro atoʻa te reira ei tauturu ia mātou nei, e ia rātou atoʻa, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. I te aroha mai tā mātou pure e te Atua, faʻataʻa atoʻa i tā mātou hara, e ani tāpura rā mātou te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure. Hou tātou e tuatāpapa atu ai te tumu parau o teie nei hepetoma. Tē ani tāpura ra vau i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe ʻōna ʻia review mai i te tumu parau o te hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi, te parau, te oraraʻa mā te paʻari. ʻAhani ʻorometua, e nāhea i te peʻe i te Atua? Parau paʻi nā te reo farāni, les imitateurs. ʻOia, māuruuru maitaʻi, Rue, te manaʻo mātāmua roa tā tātou e tāpeʻa mai, e aha terā mea e paʻari, e aha paʻi te au ia tātou, e mau taʻata Teretetiano, e mau tamariʻi nā te Atua, ʻia māramarama i terā parau e paʻari, nō te mea te reira te mea hinaʻarohia ra e faʻaitoito ia tātou, ʻia roaʻa te paʻari, e ora ai tātou, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra. Alors, ʻua taiʻohia i maʻiri aʻe nei, terā ʻīrava i roto i te Māteri, te pene 1, te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻuraʻa ia i te Atua. Te manaʻo i roto i terā parau, te mataʻuraʻa ia i te Atua, terā ia fāʻiraʻa ē, te Atua, te mātāmua roa o te mau mea atoʻa, te ʻArefa e te ʻOmeta. Nāna i hāmani te raʻi e te fenua, te auraʻa ra, ʻōna i mua roa, hou te raʻi e te fenua, hou tātou, e hou te mau mea atoʻa. Te reira, tē ora ia tātou i roto i te parau nō te paʻari, e tē tuʻu ra ia tātou iāna hoʻi ʻo tē riro ei paʻari, nō te mea ʻo nā mua mai ʻōna i te mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi, te Atua, tō tātou Metua i te pae, nō te taʻata nei, e te paʻari, nō te reira, terā ia hiʻoraʻa tātou ia Ietu, nō te mea te Atua nōna te paʻari, nō tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa, i roto i te parau nō te poieteraʻa, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, i te taime te taʻata a topa i roto i te hara, ʻua tuʻu ʻōna i te reira, i roto ia Ietu, e ʻo Ietu, e Atua ʻoia, ʻo tē vaiiho atu ra i tōna tiʻaraʻa Atua, ʻo tē riro mai ei taʻata, e ʻo tē haere mai, e faʻaʻite ia tātou ē, e aha te oraraʻa paʻari, e au ʻia roaʻa i te taʻata, e ora ai ʻōna mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra. Te oraraʻa paʻari, terā ia, e faʻaʻite ra ia i roto i te pene 5, e te ʻīrava mātāmua, hiʻo i te Atua, e ʻia riro paʻi tātou ei rave, mai tā te Atua atoʻa. Tā te Atua i rave mai, ʻua hiʻo mai, ʻua tuʻu mai ʻōna i roto ia Ietu, nō tātou ra, te hiʻoraʻa, e ʻite mata atu paʻi tātou i teie nei, terā Atua ʻite-ʻore-hia. ʻUa nā roto mai ra ʻōna ia Ietu, e tā Ietu i hōroʻa mai ei hiʻoraʻa, e ora ai tātou, e au ai te reira oraraʻa, ʻia parauhia e oraraʻa, i roto i te paʻari, terā ia, i roto i te ʻEfetia i te pene 5, e te ʻīrava 2 ānei, tē nā ʻō ra, ei haereʻa aroha tō ʻoutou, mai tō te Metia i aroha mai tātou, e aha te fāito o te aroha, tē nā ʻō ra, ʻua tae roa iāna i te hōroʻa mai iāna iho, ei tūtia, ʻaore rā, ei taoʻa hōroʻa noʻanoʻa, ei tūtia, parau paʻi i roto i te pāpaʻiraʻa, ei tūtia tātou, ei tūtia, e au maitaʻihia paʻi, i hauʻahia mai e te Atua, e ʻitehia mai ē. E tē faʻaʻite ra, te reira oraraʻa au maitaʻihia, terā ia oraraʻa i roto i te māramarama, i roto i te parau maitaʻi, i roto i te ʻohipa maitaʻi, ʻeiaha terā oraraʻa i roto i te pōiri, e terā i roto i te pōiri ra, tēnā, ʻeiaha te taiʻata, ʻeiaha te faʻaturi, ʻeiaha te parau faufau, ʻeiaha pauroa te reira mau mea, e tē faʻaitoitohia mai ra tātou i te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa, nā roto mai iā Ietu, e ʻite ia tātou terā oraraʻa paʻari mau, terā ia nō ʻō roa mai te Atua, te auraroraʻa ia tā te Atua parau, tāna i parau atu iā Atamu, ʻamu ʻoe i te mau rāʻau atoʻa, ʻeiaha rā i tō te rāʻau e ʻite ai mai te ʻino, ʻia haere mai tātou i te taime o te hara, taua rāʻau ra, tā te Atua e ture 10 ʻaore, e ʻia haere anaʻe mai Ietu, taʻata roa, taua ture ra, tei tuʻu roa Ietu i te ʻāʻau, e ʻia pūʻohu-anaʻe-hia, terā ia ture nā ʻō ra, here ʻoe i te Atua, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. E te paʻari faʻaoti roa ra, te paʻari o te taʻata, tei fāriʻi iā Ietu, terā i roto i te ʻīrava 18, ʻeiaha paʻi e inu faʻahou i te ʻava, ʻeiaha e inu faʻahou i te mea, ʻaita te mau ʻava taʻe roa, nō te mea tā te reira e faʻatupu mai, e aha ia, ā? Tē nā ʻō ra ia, ʻo te taiʻata ia, ʻo te hana atu ā, te mau parau faufau, e hana atu ā. ʻIa riro rā tātou ei feiā arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Te auraʻa ra nō tātou i teie mahana, ʻite ra ia, te Atua, tei aroha mai, hōroʻa mai tāna tamaiti, tāna tamaiti, tei haere mai faʻaʻite ia tātou i te huru o te oraraʻa mau, e mea nāfea ʻōna i te oraraʻa i te reira, raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, tātou i teie mahana, fāriʻi ra ē, hinaʻaro ʻoe ʻia tupu i roto i terā huru tō Ietu, e ʻaita rā e tupu ai, ʻia arataʻihia ia vau e te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha ia te mau ʻohipa nō te Ietu. Māuruuru ʻorometua, Ani, te taeaʻe Anselme, te mau tāne e te mau vahine, ʻāmui tahi te tātauro. E aha tā ʻoe e māramarama ra i niʻa i teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma? Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru, tuahine Adeline, e te tahi ā vāhi tāʻu hinaʻaro haʻapāpū, i roto i te upoʻo parau, te parau ra, te mau tāne e te mau vahine. I te pāpū ra atoʻa ra tātou, te mau tāne faʻaipoipohia, e te mau vahine faʻaipoipohia. ʻāmui-tahi-hia rāua toʻopiti atoʻa i mua i te tātauro. Terā, te parau nō te tātauro, e ʻere nō te tāne anaʻe, e ʻere atoʻa nō te vahine anaʻe, nō rāua toʻopiti atoʻa ra. Tāʻu vāhi e hiʻo ra, terā te tahi hiʻoraʻa atoʻa tāʻu e rave mai, nō taʻata paʻi i mua i te tātauro. ʻUa ʻite tātou i te parau nō te metua vahine o Ietu, te taime ʻo Ietu i faʻatātaurohia ai, tei reira teie metua vahine. E nehenehe ia iāʻu ʻia feruri maitaʻi te māuiui, te hepohepo, teie metua vahine, nō te pohe o tāna tamaiti, roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā te taʻata i rave ai, mea faʻatātaurohia. Mea tē haʻapaʻo mai ra Ietu i tōna metua vahine. ʻAita ʻōna i, tē haʻapaʻo mai ra ʻōna, tē ʻite ra ʻōna te māuiui o tōna māmā, e tē poroʻi ra ʻōna e hōʻē o tāna mau pipi, nā ʻoe e haʻapaʻo mai te metua vahine. Terā, ʻia rave anaʻe mai au te hiʻoraʻa nō Maria, Maria i faʻatavai paʻi iā Ietu i terā monoʻi taoʻa rahi, hou Ietu faʻatātaurohia ai. Tei reira atoʻa ʻo Maria. Terā, ʻua ʻite atoʻa mai Ietu te parau nō Maria, ʻaita ʻoia i haʻamoʻe i te parau nō Maria. E tae noa atu te taime tiʻa faʻahou ra mai Ietu, tei reira atoʻa ʻo Maria. E te tahi parau atoʻa, te tahi atoʻa hiʻoraʻa, terā taʻata atoʻa i faʻatātaurohia. I roto i te mau taime hopeʻa roa, tau miniti riʻi noa paha e pohe roa atu ai, tē tāparu ra ʻōna iā Ietu. Tae noa atu ʻoe, e pātere, haʻamanaʻo noa mai ʻoe iāʻu. ʻUa haʻamanaʻo mai Ietu. Terā, i hoʻi anaʻe mai e hiʻo i teie upoʻo parau tā tātou, nō teie hepetoma nei, te mau tāne haʻaipoipo, e te mau vahine haʻaipoipo, ʻua hōʻē ʻōrua i mua i te tātauro. ʻOia hoʻi, tē haʻapaʻo atoʻa mai ra Ietu iā tātou i teie mahana nei, teie anotau, tei roto i tātou matahiti 2023, ʻia nehenehe atoʻa rā tātou, ʻia au hinaʻaro e tāpeʻa mai te manaʻo, tē manaʻonaʻo Ietu i tōna metua vahine, iā Maria, tei faʻatavai iāna i teie monoʻi, e tae noa atu te taʻata tei manaʻo iā Ietu i te taime hopeʻa roa, tē haʻamanaʻo atoʻa mai ra Ietu iā tātou i teie mahana nei. Te tahi paʻi ïa manaʻo atoʻa, e reira, ʻia ʻite tātou, ʻua ʻāmui-atoʻa-hia tātou i mua i te tātauro o Ietu. Tē manaʻonaʻo atoʻa mai ra Ietu, e tē haʻapaʻo mai ra Ietu iā tātou atoʻa i teie mahana nei. Te tahi paʻi ïa manaʻo i tōʻu, i teie uiraʻa, māuruuru. Māuruuru, Anselme. Tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tō roto i te ʻEfetia pene 5, ʻīrava 25 e te 27, e tae atu i te 27, tē nā ʻō ra. E te mau tāne rā, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou ra mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. E ʻua hōroʻa iāna iho, ei taui, ʻia haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna, i te horoiraʻa pape, e te parau i aʻohia ra. ʻIa tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻĒtārētia, hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru. ʻIa moʻa rā, e te ʻino ʻore. ʻAhani, tō tātou ʻorometua Freddy, taiʻo nei tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, e aha tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai i roto i taua mau ʻīrava ra? Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, nō teie uiraʻa, e hiʻo i teie mau ʻīrava e toru, 25, 26, 27, te ʻEfetia pene 5, tāʻu ia e taiʻo atu ra i teie taime, mā te, nā hea parau, mā te tāmata paʻi tātou e hiʻo i te manaʻo rahi mau i roto i teie mau ʻīrava. E te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou ra mau vahine. Mea nāfea? Mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. E aha tā te Metia ʻohipa i rave? ʻUa hōroʻa iāna iho ei taui. ʻIa haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna, ʻoia hoʻi i te ʻĒtārētia, i te horoiraʻa pape, e te parau i aʻohia ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna, ʻoia hoʻi, ʻia tuʻu ʻoia i taua ʻĒtārētia ra i mua i tōna aro, tō Ietu, ʻia riro ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa, mai te reira te huru, ʻia moʻa rā, e te ʻino ʻore. Haʻamanaʻo noa tātou, e tā tātou tumu parau i te roaraʻa o teie nau ʻāvaʻe e toru, tei haʻamatahia mai, hoʻi e tuatāpapa i te puta ʻEpiritore a Pauro i tō ʻEfetia, i roto i terā manaʻo ē, mea nāfea teie ʻEpiritore i te tautururaʻa mai ia tātou, i te peʻe tāmauraʻa i te Metia, ʻia nā roto noa atu tātou i te tau fifi. ʻAore rā, i te mau taime fifi o tō tātou oraraʻa, Nāhea ʻia tāmau noa i te peʻe i te Metia? Pāhonoraʻa, haere i roto i te puta Efetia. I ʻō nei, e te mau tāne, e te mau vahine, ʻāmui tahi i te auraʻa ra, nō terā oraraʻa tā te Atua e hinaʻaro mai ra, ʻia riro ei oraraʻa maitaʻi i roto pū i te mau tāne, e te mau vahine, pāhonoraʻa nō ʻoe mai te Atua ra, e haere i te tātauro ra, te tātauro ia te ʻūputa, te ʻōpani, nō te māramaramaraʻa, e nō te oraraʻa, mai tā te Atua e hinaʻaro mai ra i te taʻata ʻia ora. E te faʻaitoitoraʻa i teie nei, mea haere ia nā mua roa, i niʻa iho i nā taʻata toʻopiti, te tāne e te vahine. Nō te mea i roto i te Atua, te oraraʻa, e ʻere hōʻē noa, ā? Nō reira te Atua e parau ē, e ʻere i te mea maitaʻi nō te taʻata, ʻoia anaʻe ra. Te auraʻa ra, terā manaʻo ē, ʻo au noa, e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. Terā rā manaʻo ē, e tē vai atoʻa ra te tahi, haʻapaʻo atoʻa atu i te tahi, tauturu atoʻa atu i te tahi, e ʻite atoʻa atu i te tahi, ʻōpere atoʻa atu nāna, tā te Atua ia faʻanahoraʻa i raro roa. Au moins, e piti, e piti rāua. Te tāne, mea nāfea ʻōna, ʻia ora ʻōna e tāna vahine, e maitaʻi noa, tē nā ʻō ra, te taʻohaʻa paʻi ʻō nei, nō te reira terā ia parau ē, e aroha. ʻIa aroha te tāne i tāna vahine. E te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra, tē nā ʻō mai ra, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia. ʻIa tuʻunahia teie nau parau, ʻo toʻopiti atoʻa, te tahi i raro aʻe i te tahi, hōʻē ā huru ē, te tāne e te Metia, hōʻē ā ia rāua, e te vahine e te ʻĒtārētia, hōʻē ā ia rāua, e te taʻo i roto pū ia rāua, toʻopiti atoʻa, te tāne e te vahine, e Ietu e te ʻĒtārētia, nō te reira, te parau ia nō te aroha. Te auraʻa ra, e hiʻo ia te mau tāne ia Ietu i roto i te parau nō te aroha, e taua aroha o Ietu, tā Ietu i aroha mai rātou, mea nā reira ia te tāne i te faʻahoʻiraʻa atu, e te tuʻuraʻa atu i niʻa i tāna vahine. Nō te aha, e aha te fā hopeʻa roa, e aha paʻi tā Ietu fā hopeʻa roa, nō te aha Ietu e aroha mai ai i te ʻĒtārētia? Tē nā ʻō ra i ʻō nei, mea nāfea, mea nāhea, mea nā ʻō ra, mea nā roto i tōna hōroʻaraʻa iāna. Tē taʻa ra ia tātou, te parau ra, faʻaruʻe ai te tāne, te taʻata i tōna metua tāne, tōna atu atu e, hōʻē ā Ietu atoʻa, mea nāhea ʻōna te haereraʻa mai e tiʻi ia tātou i te taime ʻa topa ai tātou i roto i te hara, i roto i te pohe, ā? ʻUa faʻaruʻe ʻōna i tōna metua, ʻua fāriʻi paʻi ʻōna i te faʻaruʻe, nō te haere mai, e te manaʻo e tūraʻi ra iāna, nō te aroha ia. E te aroha ra, ʻeiaha ia faʻaruʻe noa mai tātou ʻia pohe, ʻia ora rā tātou. Te auraʻa ra, te manaʻo tumu i roto i te parau, nō te haʻamoʻeraʻa ʻōna iāna, terā fānaʻo tāna e ora ra i te raʻi, e ariʻi ʻōna nō te mau ariʻi, e faʻaue noa ʻōna. ʻUa vaiiho ʻōna i te reira nō tātou, ʻua aroha mai ʻōna ia tātou, ʻua haere mai ʻōna ia tātou, hōʻē ā te tāne atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, te parau nō te aroha ia Iehova, faʻatau paʻi nā mua aʻe mai terā ia, ʻia faʻaea ʻoe i terā ra, tē haʻamanaʻo ra ʻoe ia ʻoe iho, e maitaʻi e ʻoe. I ʻō nei rā, te oraraʻa, ʻaita, mea ʻē tā te Atua, ā, ʻia faʻaea vau, e faʻaea vau, ʻeiaha nō te haʻamāuruuru noa iāʻu, haʻamāuruuru rā nō te mea, tē hinaʻaro ra i te maitaʻi, nō teie tāʻu e hinaʻaro atu nei. Terā ia, mea nāhea Ietu, mea nā roto i te hōroʻaraʻa iāna, e te tāmāraʻa mai te ʻĒtārētia, te aʻoraʻa mai te ʻĒtārētia i tāna, te parau nā te Atua, nō te aha, nō te mea, fā hopeʻa roa, ʻia riro teie ʻĒtārētia ei ʻĒtārētia hinuhinu, ei ʻĒtārētia pōraʻo ʻore, e te hapa ʻore, ei ʻĒtārētia moʻa. Mai terā ia te hiʻoraʻa tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa mai i te mau tāne, e hiʻoraʻa atu i tā rātou mau vahine, ʻia aroha rātou, e ʻia faʻaitoito, ʻia tāpae tāna vahine i terā faito hinuhinu, pōraʻo ʻore e te moʻa, nō te mea tāna fā, ʻua hinaʻaro ʻōna i tāna vahine, mai iāna atoʻa hinaʻaro ra, ʻia ineine rāua toʻopiti atoʻa, rāua tei faʻaauhia i te ʻĒtārētia, nō terā faʻaipoiporaʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra i mua, faʻaipoipo paʻi tāna tamaiti ʻo Ietu Metia i te ʻĒtārētia, e ora atu ai i roto i terā oraraʻa tā Ietu i haere faʻaineine, nō te mea te tāne, e haere ʻōna e faʻaineine i te ʻutuāfare nō te vahine tāna i momoʻa mai, tātou ia. Terā ia e tīaʻi mai ra ia tātou, terā oraraʻa maitaʻi roa, i pihaʻi iho i te Atua, pihaʻi iho ia Ietu, e a muri na. Te tahi mau manaʻo, ā, nō niʻa i te ʻīrava. Māuruuru metua, ʻo here mau tō te faʻaroʻo mai ra te ʻāpeʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, tei roto ia i te ʻEfetia pene 5, mai te ʻīrava 21 e tae atu i te ʻīrava 33. E tē ʻite nei tātou i teie nei mau ʻīrava, tē vai ra ia e toru taʻahiraʻa, ʻaore rā e toru tuhaʻa. ʻOia hoʻi te ʻīrava 21, Tē tūruʻi nei ʻo Pauro i te manaʻo, ʻia auraro maitaʻi te feiā faʻaroʻo, te tahi e te tahi. E ʻia haere mai tātou i te ʻīrava 22 tae atu i te 24, tē hōroʻa nei i te mau aʻoraʻa. Nā te farāni parau les conseils. Tē hōroʻa nei ʻoia i te mau aʻoraʻa, i te mau vahine, e te mau tāne Teretetiāno. E te toru te taʻahiraʻa, tē faʻahepo nei ʻoia, nā roto i te tahi mau faʻaueraʻa nō rāua e piti. Terā ʻīrava 33 ia. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, tē haʻamata nei Pauro nā roto i te hōʻē ʻīrava, e parau paʻi tātou terā ʻīrava, ʻīrava hīnere. ʻĪrava hīnere, ʻoia hoʻi te 21. E aha te auraʻa taua parau ra hīnere? E nō te aha teie ʻīrava 21 e parauhia ai e ʻīrava hīnere? Māuruuru, taeaʻe. ʻAe, māuruuru, e uira, tuahine Adeline, e te hōʻē hīnere ra, tāʻu e hiʻo ra, tāʻu e ʻite ra, ʻoia ia nō te tāmauhia i niʻa i te hōʻē ʻōpani. E nehenehe e tāpiri te ʻōpani, ʻaore rā e tātara i te ʻōpani. Terā e haere mai i roto ia te parau nō teie ʻīrava nei, e aha paʻi ia tōna faʻaauraʻa. Teie nei hinaʻaro nā mua roa e taiʻo atu teie ʻīrava, ʻEfetia, pene 5, ʻīrava 21. Nā ʻō ra, mā te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mā te mataʻu i te Atua. Terā, i roto i te manaʻo, e auraro ʻoutou, ʻoutou iho, ʻoia hoʻi, i tātou pāʻatoʻa nei, fārerei i teie mahana, e au iāʻu ʻia auraro tōʻu tuahine Adeline, piʻi hoʻi iāʻu iho nei, e tae noa atu te mau hoa, e mau taʻata atoʻa e fārereihia. E ʻia auraro ʻoutou, ʻoutou iho, mā te mataʻu i te Atua. Terā, terā auraro, tē vai ra tōna ʻōtiʻa, tē vai ra tōna faito, e tē vai ra tōna vairaʻa. Terā, nō te faʻaʻano atu ā i tōʻu manaʻo, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto terā mau ʻīrava mātāmua, ʻEfetia pene 5, mai te ʻīrava 1 tae mai te 20. ʻUa ʻite mai tātou i te hepetoma i maʻiri nei, te mau aʻoraʻa tā Pauro i hōroʻa mai, nō te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa. Tāne ānei, vahine ānei, ʻaita paʻi faʻataʻahia e ʻo vai mā ra. E parau faʻaara ra, nō te mau taʻata atoʻa, ʻia ō anaʻe mai i roto i te ʻĒtārētia Teretetiāno. E te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa tāʻu e rave mai, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 2, e haere aroha tō ʻoutou mai te Metia ra. Teie nei, te mau taʻata atoʻa i ō mai i roto i te ʻĒtārētia, e mau haereʻa mā te aroha. E te tahi hiʻoraʻa e hōroʻahia mai i roto i te ʻīrava 8. ʻEfetia pene 5 te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, i pōiri noa hoʻi ʻoutou i mūtaʻa iho ra, i teie nei rā, ʻua māramarama ʻoutou i te Fatu, ʻia au ia tō ʻoutou haereʻa i te tamariʻi o te māramarama. Teie nei, e faʻaararaʻa, mau faʻaitoitoraʻa teie tā Pauro i hōroʻa mai i roto i terā mau ʻīrava mātāmua, tā Pauro mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 20, mau faʻaitoitoraʻa nō te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa. Tāne ānei, e vahine ānei, e taʻata ʻāpī ānei, ʻaore rā taʻata paʻari ānei, i roto i te matahiti, terā te mau haereʻa, ʻia haere i roto i te māramarama. E, ʻia roaʻa anaʻe mai te reira mau faʻanahoraʻa taʻatoʻa, e tupu ai terā parau i roto i te ʻīrava 21, e, mā te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, ʻua tupu atu ra ia te auraroraʻa, te faʻaturaraʻa, te tahi, te tahi, faʻaturaraʻa te tāne, te vahine, te feiā ʻāpī, e tae noa atu te mau taʻata paʻari. Terā, roto teie ʻīrava, tāʻu hiʻo ra ʻia riro e ʻīrava hīnere, tē haʻapāpū mai te reira ʻo Pauro, mā te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻIa tupu anaʻe te reira, e ʻite ia tātou te mau ʻīrava i muri mai, mai te ʻīrava 22 e tae atu te ʻīrava 33, tē faʻahoʻi nei ʻo Pauro te hiʻoraʻa i niʻa iho nā taʻata toʻopiti atoʻa ʻia haʻaipoipohia. ʻOia hoʻi te parau nō te tāne haʻaipoipohia i tāna vahine, e nō te vahine i haʻaipoipohia i tāna tāne i roto i te ʻĒtārētia. E aha ia te mau faʻanahoraʻa, e aha te mau poroʻi, e aha te mau faʻaitoitoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra i roto i tō rāua oraraʻa. Tō rāua oraraʻa nā mua atu, tāne e tōna haereʻa, vahine e tōna haereʻa, te reira taʻata ʻāpī, te reira taʻata. Mai te taime ra rāua e haʻaipoipohia ai, ʻia tupu hoʻi ia terā aroha, tā te ʻīrava 21 e parau ra ē, ʻia auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻIa ō anaʻe mai roto i te oraraʻa haʻaipoipo, tē vai atoʻa ra te auraroraʻa, e te aroharaʻa, te tahi, te tahi, ʻia tupu atoʻa i roto i te oraraʻa haʻaipoipo. Nō reira ʻoe manaʻo ai, te auraʻa ia tāʻu e ʻite ra i roto i teie ʻīrava hīnere. Nō te mea tē tāʻati ra ʻo Pauro, terā oraraʻa, te taime ʻo vau anaʻe tōʻu oraraʻa, e ʻia ō anaʻe mai vau i roto i te taime haʻaipoipo e vau tāʻu vahine, ʻia vai ia te reira huru, ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa haʻaipoipo. Te tahi paʻi ia manaʻo tōʻu. Māuruuru, taeaʻe Anselme, Hōʻē teie hiʻoraʻa e hōroʻahia ra, e nehenehe atoʻa e parau ē teie nei ʻīrava 21 ʻo tei tuʻuhia mai Pauro i roto i te pene 5 nō ʻEfetia, ʻoia hoʻi, ʻua riro atoʻa hoʻi ia e hīnere, ʻoia hoʻi te ʻatiraʻa, te tuhaʻa mātāmua, ʻoia hoʻi te tuhaʻa ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 20, hōʻē teie ʻatiraʻa, hōʻē tāpaʻo nō te pūʻoiraʻa mai, i te ʻīrava 1 tae roa mai te 20, e tae mai i muri iho mai, te ʻīrava 22, e tae atu i te ʻīrava 33. ʻOia te hōʻē pūʻoiraʻa, hōʻē tāpaʻo nō te pūʻoiraʻa i roto. E tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, te upoʻo parau nō teie mahana, tē nā ʻō ra te mau aʻoraʻa, ʻoia hoʻi les conseils, te mau aʻoraʻa i te mau vahine faʻaipoipo teretetiano. ʻAhani, ʻorometua, ʻorometua Freddy. E. ʻEfetia pene 5 ʻīrava 22. ʻEfetia pene 5 ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra, e te mau vahine rā, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou ihora mau tāne, mai tā tātou, mai iā tātou i auraro i te Fatu ra. E aha tā Pauro e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai i roto i teie ʻīrava? E nō te aha te mau vahine e au ai, e au ʻia auraro i tā rātou mau tāne? E tei hea huru auraro teie e parauhia ra? ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻia pāpū maitaʻi, e tei hea huru auraro, ā. Terā tā te Metia e hinaʻaro mai ra i te mau vahine, ʻia auraro atu rātou i tā rātou mau tāne, e te haʻamanaʻo roa i te tahi taime, ʻaore ia au i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ā, i roto i te tahi ʻētāretia, ā. E teie nei tōʻu hoa, tei muri i roto i ʻōna i te ʻāmuiraʻa, tē faʻahaʻaroʻo noa mai ai. Nā ʻō mai ra ʻōna iāʻu ē, i terā taime taiʻo ai au i teie paʻi ia ʻīrava, tē faʻaitoito mai ra paʻi ia i te tuhaʻa a te vahine, te tuhaʻa a te tāne, taiʻoraʻa vau, ā, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē vahine i mua noa mai iāna. Nō rātou ia, nō terā ia mau vahine i terā ra tau, ā, te auraʻa ra, ʻaita paʻi ʻōna e tū roa ra tōna manaʻo ia i teie parau, nōna ia e ora nei i teie mahana, teie nei, mea taʻa maitaʻi paʻi ia e aha te tumu, ā, nō te huru hoʻi paʻi o te mau tāne, ā, tāna iho atoʻa hoʻi paʻi ia, ā, i hiʻo iāna, i roto i te reira hiʻoraʻa terā huru, e ʻite ia, e ʻāfaro iāna, ʻia auraro, e riro ai, e maitaʻi nō rāua toʻopiti atoʻa ra, ʻaore nōna, ā, tā ia e māramarama ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e te mau vahine rā, e au ʻoutou ʻia auraro i tā ʻoutou ihora mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra, ā? ʻUa taʻa maitaʻi ē, teie auraroraʻa, mea nāfea, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. Teie nei, ʻia parau na mau Pauro i teie mau parau, nō ʻō roa mai teie parau i te Atua, te Atua, terā tāna e faʻaʻite ra i te ʻīrava 1, te Atua te Metua, te Atua te Tamaiti, e te Tamaiti tē rave mai ra ia i te hinaʻaro o tōna Metua, e teie e tae roa mai roto ia tātou nei, tē faʻaʻite mai ra, mai terā te huru te oraraʻa, tā te Atua e hinaʻaro mai ra, e riro ai tātou e mau tamariʻi mau nā te Atua, te auraʻa ra, te hinaʻaro mau, ʻia nā ʻō anaʻe tātou ra, e ʻoaʻoa ia te roaʻa, nō te mea tē hinaʻaro mai ra te Atua i te ʻoaʻoa e te hau, ʻia roaʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ā? Fānauraʻahia mai tātou i roto i teie ao, mea ʻānoʻi te mau mea atoʻa, ā? Nō te mea ʻua ʻamu te taʻata i te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino. ʻIa tae mai rā te ʻevaneria i Pōrīnetia farāni nei, mai te reira taime, ʻaita e ʻānoʻiraʻa faʻahou, e maitaʻi anaʻe. Terā ia te fifi nō nā mua aʻe, nō te mea, mea ʻānoʻi, mea ʻānoʻi te maitaʻi e te ʻino. Nō te mea, ʻua ʻamu te taʻata i te rāʻau i ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino. E tē faʻaʻite ra, nō te ʻĒtārētia hopeʻa roa i teie tau tā tātou e ora nei, tē parauhia ra, mea pūmahana ʻōna. Te auraʻa ra, mea ʻānoʻi ia te veʻaveʻa, e te toʻetoʻe. Pūmahana mai ai. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te reira, nō reira te Atua e parau ai, haʻapāpū maitaʻi ʻoe, hinaʻaro ʻoe i te veʻaveʻa, ʻo hinaʻaro ʻoe i te toʻetoʻe, ʻia au ia i tō te Atua hinaʻaro, nō te mea ʻua hāmani mai te Atua ia tātou e feiā tiʻamā. Terā rā, nō te maitaʻi, ʻua parau mai te Atua ē, tē tuʻu nei au i te maitaʻi e te ʻino, ā, te ʻoaʻoa e te peʻapeʻa. ʻA māʻiti rā i te maitaʻi. Te auraʻa ra, nō teie tau, ʻua hinaʻaro ia te Atua, ʻeiaha faʻahou te mea pūmahana, ʻeiaha faʻahou te mea ʻānoʻi, hōʻē noa rā te maitaʻi o te taʻata, e te hōʻē maitaʻi nō te taʻata, te Atua ia, tā te Atua ia parau, e te auraro atu i tā te Atua parau. E tā te Atua parau, ʻo tāna ia faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa o te taʻata, maoti rā, ʻo tāna ture ia, tē faʻaʻite mai ra i te mea maitaʻi, te mea ʻino, e te Atua, ʻua hinaʻaro ʻōna, ʻia rave noa tātou i te mea maitaʻi. ʻAreʻa i ʻō nei, Tē parau ra Pauro ē, i te mau vahine, e auraro, mai terā e faʻaʻitehia i roto i te ʻīrava 21. Te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa te tahi, te tahi, nō te mea, e mero tātou nō te tino o te Mesia, e pohe ia tātou, e auraro paʻi te tahi, te tahi, e auraro, ʻeiaha paʻi te tahi nā ʻō te rima e parau atu i te ʻāvae, ā, mea maitaʻi aʻe ia ʻoe. Te auraʻa, e mau Teretetiano, ʻeiaha paʻi terā manaʻo, ā, mea maitaʻi aʻe ʻoe i te taʻata, mea rahi aʻe tāʻu taoʻa hōroʻa, mea rahi aʻe tāʻu tāreni, ʻo ia te mea faufaʻa, ʻeita, e ʻere mai te reira, tē nā ʻō ra, ʻia aupuru ʻoutou te tahi, te tahi, e nehenehe noa ai terā faito pūai, ʻia pārahi noa i niʻa i te hānere, e nehenehe ai te rima i muri mai, ʻia rave anaʻe ʻōna i tāna tāpura ʻohipa, e rima, e tae hoʻi ʻōna, e ʻere paʻi ʻōna te taʻata amateur, mea professional ʻōna ʻia rave anaʻe, nā reira atoʻa te ʻāvae, nō te mea, tē aupuru noa ra rātou te tahi, te tahi, te faito maitaʻi roa, e roaʻa ra ia rātou, nō te raveraʻa i tā rātou ʻohipa, nō te maitaʻi o te tino, e te maitaʻi o te tino ra, e aha ia. Hāmani mai te Atua ia tātou, ʻia au tōna huru e tōna hōhoʻa, te auraʻa ra, ʻia ʻitehia ia te Atua, nā roto i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave, ʻia ʻitehia, ā, terā ia te huru o te Atua tā rātou e haʻamori nei, e Atua maitaʻi roa, e ʻia peʻe anaʻe tātou, mai ia rātou atoʻa e peʻe atu ra i taua Atua ra, e oraraʻa maitaʻi roa e te ʻoaʻoa e te hau, te reira mau mea atoʻa, teie e faʻaitoitohia mai nei tātou, alors, mea nāhea paʻi ia te tāne, te vahine, ʻeiaha ʻōna ʻia parau faʻahou mai terā paʻi ia vahine i parau ē, ā, mea tano hoʻi te reira nō rātou nō terā ra tau, ʻeiaha, tē nā ʻō ra i ʻō nei, te hiʻoraʻa, mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra, te auraʻa ra, te Fatu, te Fatu, te vahine paʻi ia, te Fatu ʻo tei hōroʻa mai tāʻu tāne, tāʻu e ʻite atu ra ʻua faʻaea vau i terā tāne, nā te Fatu i hōroʻa mai, māuruuru i te Fatu, i te mea ʻua hōroʻa mai ʻōna i te tāne nāʻu. E nō te mea nā te Fatu i hōroʻa mai, e tāne maitaʻi ia. E tōʻu here i te Fatu, tōʻu auraro i te Fatu, e faʻaʻite ia vau i te reira auraro, nā mua roa i te Fatu, nā roto i te auraroraʻa i te tāne, tā te Fatu i hōroʻa mai ei tāne nāʻu. ʻOia huru atoʻa i te pae nō te vahine, e te tāne i niʻa i tāna vahine, nō te mea ʻo ʻĀtamu, te faʻaea ra ʻo ʻĀtamu, ʻo te vahine tā ʻĀtamu i faʻanaho. Nā ʻō mai te taʻata ʻo Eva, e riro Eva tāna vahine, ʻia peʻe anaʻe paʻi tātou i te faʻanahoraʻa, paʻi e faʻaea tātou ia vai, ei vahine nā tātou ei tāne. Tē nā ʻō ra, te otiraʻa o Eva i te hāmanihia, e arataʻi mai ra te Atua iāna, ia ʻĀtamu ra. Te auraʻa ra, te faʻanahoraʻa nō roto mai te Pīpīria, ʻia faʻaea te taʻata i te vahine tā te Atua i arataʻi mai iāna ra. Terā te faʻanahoraʻa i raro roa, eʻita ʻōna e taui, nō reira ia, e ō mai e terā, e vai ia, e a muri noa atu, nō te mea i tāhōʻē anaʻe hia te reira ra, ʻia au ia i tō te Atua hinaʻaro, e ʻere ia mea hiʻo rāpae noa hia, mea hiʻo roto ia. E te reira vai, huru e, nō te vahine, ʻia auraro, ʻia riro teie auraroraʻa tāna i tāna tāne, e ʻere ia nā mua roa, nō tāna tāne, e auraroraʻa rā tāna, e auraro atu ra i te Mesia, haʻamāuruuru i te Mesia, nā hea parau nō te mea ʻua hōroʻa mai te Mesia i te hōʻē tāne nāna, tāna i ani i roto i tōna oraraʻa, tōna hinaʻaroraʻa e faʻaea i te hōʻē hoa tāne, hōroʻa mai te Mesia, māuruuru i te Mesia, nā hea ia vau i teie cadeau tā te Mesia i hōroʻa mai, e aupuru ia vau. Māuruuru ʻorometua, ʻorometua, tē ui faʻahou atu ra ia ʻoe, tē nā ʻō ra paʻi terā parau tātararaʻa o te parau nō te auraro, te parau ra ē, te auraroraʻa ʻoe i te tahi, te fāriʻiraʻa ia ʻoe i te faʻatereraʻa te tahi e atu taʻata. ʻAore rā, tē ʻere ra ʻoe i te reira taime i tō ʻoe tiʻamāraʻa. Teie nei hoʻi mai tāua, mea taʻa maitaʻi te arataʻiraʻa a Pauro, o te ʻīrava 22, mea faʻatano rā ʻoe i te tau, e aha paʻi te faʻanahoraʻa, ʻia haʻapiʻi atu ʻoe, ʻaore rā ʻia hōroʻa atu ʻoe i teie nei faʻanahoraʻa i te mau vahine i te tau. E tūʻati ānei, fāriʻi mai rānei rātou, nō te mea parau anaʻe te parau auraro, nō reira parau atu i ʻaruʻe ra, tei hea huru auraro, teie e parauhia ra, e faʻaʻite mai ra ʻoe te auraro, ʻia au i te Mesia. Mea ʻōhie ānei, nō te hōʻē tamahine ʻāpī, ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa. ʻOia, huru e, nā hea parau ra, te tāviri i raro roa nō ʻō mai te Atua ra, ʻo Ietu ia. ʻUa fāriʻi maitaʻi anaʻe te taʻata ia Ietu, eʻita te reira taʻata e parau faʻahou ē, mea ʻohipa rahi. Nō te mea i te reira taime, nō te mea nā te Atua te reira, nā Ietu te reira, nā te Vārua Maitaʻi. ʻIa ʻohipa rahi noa atu ʻōna, ʻōna ia te reira e fifi ra i roto i tōna ʻatiraʻa, ʻōna e te Atua, ʻōna e Ietu, te auraʻa ra, ʻia fifi anaʻe ra, ʻite atoʻa hoʻi te Vārua Maitaʻi, e nehenehe, e nā hea parau na, e rave hope roa mai tāna hinaʻaro mai ra, nō te mea e rave te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite faʻaotiraʻa tā te taʻata e faʻaoti. Mai te peu e faʻaoti te taʻata i tōna hōroʻaraʻa iāna nō te Atua i niʻa i te faito e 50 i niʻa i te hānere, e ʻohipa mai hoʻi te Vārua Maitaʻi e 50 i niʻa i te hānere. Nō reira, te faito ia o te faʻaotiraʻa tā te taʻata e faʻaoti. Hōroʻa hope roa ʻōna, e ʻohipa hope roa mai ia te Vārua Maitaʻi. ʻIa parau na te hōʻē taʻata, e ʻere i te mea ʻohipa rahi, e ʻere i te mea ʻōhie, e hiʻo maitaʻi tōna, nō te mea, teie faʻaroʻo anaʻe hia mai, e taʻahi ia faito, tē fifi ra ʻōna i roto i tōna ʻatiraʻa, tē fifi ra ʻōna i roto i tāna faʻaotiraʻa, te auraʻa ra, tāna faʻaotiraʻa. Mea haere i niʻa i terā hānere, ʻaore rā, eʻita, tei niʻa noa i te 30. Nō te mea, te Atua, e Atua parau-tiʻa, te Vārua Maitaʻi, tōna e rave ʻiʻo mai tā ʻoe hinaʻaro ra, nō te mea, tē ʻōfati ra ʻōna i tāna iho ture, ʻōna tē hāmani mai ia tātou e feiā tiʻamā, e tiʻa ʻōna, nā hea parau na, e tiʻa ʻōna, nā hea parau na, e auraro ʻore i tō tātou tiʻamāraʻa, e rave hoʻi, te auraʻa ra tō tātou oraraʻa e te maitaʻi, tei te faʻaotiraʻa ia tā tātou e rave, e te Atua, ʻua tiʻa iāna te mau mea atoʻa, tei tā ʻoe noa ra faʻaotiraʻa. Teie nei, te parau paʻi nō te auraroraʻa, e auraro te taʻata mai tā te Mesia e parau mai ra iāna. Tei te huru ia te oraraʻa o teie taʻata e te Mesia, ʻua rā, teie taʻata, ʻua here mau ʻoe, teie vahine, ʻua here mau ʻoe, terā te vāhi e ani nā mua roa, ʻua here mai ʻoe ia Ietu, e tē ʻite ra ʻoe terā i hōroʻahia mai, nā Ietu i hōroʻa mai, e auraro ia ʻoe. I ʻore na e auraro, te auraʻa ra, i te mau taime ia te tāne, ʻaita, mai te peu, ʻaita ra, mai te peu ia te tāne, ʻaita ʻōna e peʻe ra mai tā Ietu e hinaʻaro mai ra, e te tāne hoʻi i ora mai tā Ietu, mai tā Ietu i ora mai, terā ia, ʻua haʻamoʻe ʻōna iāna, ʻua nā parau, ʻua hōroʻa paʻi ʻōna iāna ei taui, terā ia e parauhia mai ra, e hōroʻa noa, e hiʻo noa tātou i niʻa i te tātauro, Ietu, terā te ʻohipa tāna i rave, ʻua haʻamoʻe ʻōna iāna, ʻia maitaʻi ʻo ʻoe, ʻia maitaʻi mai tātou. Terā paʻi te vārua, e au ia arataʻi noa, ʻia au ia tiʻaturi i niʻa iho i tōʻu, ʻeiaha teie auraroraʻa i tāʻu e auraro vau mai terā mau taʻata tītī, e faʻameahia mai ra paʻi, ʻeiaha terā huru faʻatereraʻa e auraro atu ai i teie, ʻaita i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa. Nō te mea tā te Atua ʻōna, ʻia parau na mai ʻōna e auraro, nō te maitaʻi e roaʻa ia ʻoe, e nō te mea te faʻanahoraʻa tā te Atua hōroʻa atu ai e tano hoʻi, ʻia aurarohia mai, nō te mea, mea maitaʻi roa, mea tūraʻihia e te aroha, e te aroha ra, ʻeiaha tōʻu maitaʻi, ʻo ʻoe rā ia maitaʻi. Māuruuru ʻorometua, te taeaʻe Anselme, ʻahani na. ʻUa faʻahiti ʻo Pauro i teie manaʻo, ʻua faʻahiti atoʻa te ʻāpōsetolo Pauro i te hōʻē manaʻo, e tō roto i te Petero 1, i pene 3 ʻīrava 1 te 5. Tē nā ʻō ra: ʻO ʻoutou atoʻa hoʻi e te mau vahine, e auraro maitaʻi i tā ʻoutou mau tāne ra. E ʻaore te tahi pae i faʻaroʻo i te parau ra, ʻia noaʻa mai ia rātou i te haʻapaʻo maitaʻi o tā rātou mau vahine. E aha atu ā te parau. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, ʻia nā reira hoʻi te mau vahine moʻa, te mau vahine moʻa ʻia tiʻaturi i te Atua, i te faʻaunauna ia rātou iho i te tahito ra, mā te auraro maitaʻi i tā rātou iho mau tāne. ʻAhani, e aha te tūʻatiraʻa i te manaʻo o Pauro e tō Petero, i te parau, te auraro o te vahine? Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa tuahine Adeline. Te vāhi mātāmua, mai te mea ra hōʻē ā manaʻo tā Petero e faʻahiti ra, e haʻapoto noa vau i tōʻu manaʻo, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 1, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi e te mau vahine, e auraro maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau tāne. E tae mai i roto i terā ʻīrava 5, i nā reira hoʻi te mau vahine moʻa i tiʻaturi i te Atua, i te faʻaunauna ia rātou iho. Te manaʻo mātāmua, hōʻē ā manaʻo. E au te mau vahine ʻia auraro i tā rātou mau tāne. Terā rā, ʻaita paʻi te pāpaʻiraʻa a Petero i faʻaoti noa i niʻa iho i terā ʻīrava 5. ʻIa taiʻo nei mai tātou te ʻīrava 6, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē hiʻoraʻa. I roto i te ʻīrava 6, Petero 1, pene 3 te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, mai iā Tara i faʻaroʻo iā Aperahama i te parauraʻa atu iāna ē, e fatu. Terā, te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai i roto i te auraro o te hōʻē vahine i tāna tāne, tāʻu e ʻite ra i roto i tā Petero faʻahitiraʻa, ʻo Tara ia e ʻo Aperahama. Terā, ʻia hiʻo nei tātou, ʻia hiʻo nei tātou te parau nō Aperahama. E aha te huru o te oraraʻa o Aperahama? te rahiraʻa o te mau pāpaʻiraʻa, ʻua faʻaʻitehia ʻo Aperahama te metua o te faʻaroʻo. Nō roto mai ā faʻaroʻo. Terā, hōʻē teie taʻata, tē ora ra ʻōna roto i te faʻaroʻo, roto i te auraro o te Atua, te mau vāhi atoʻa tāna e haere ra, te Atua anaʻe tāna e faʻaʻite ra. Terā, hōʻē vahine tei tāʻatihia e Aperahama. E ʻōhie nō ʻōna te auraro, e ʻōhie nō ʻōna te faʻatura, e te fāriʻi i tāna tāne, e arataʻi iāna. Nō reira, hōʻē teie hiʻoraʻa, e nō reira ia ʻo Petero i poroʻi ai, e te mau vahine Teretitiano, e haʻaipoipohia, te tāne Teretitiano, e vahine Teretitiano e haʻaipoipohia, auraro i tā ʻoutou mau tāne. Nō te mea, teie hiʻoraʻa i hōroʻahia mai ʻo Aperahama, e taʻata faʻaroʻo. E, ʻia faʻaau, ʻia au paʻi terā, i roto i te Efetia i te pene 5, mai te ʻīrava 1, e tae mai te ʻīrava 20, tā tātou i te ʻore. Tē faʻahiti ra, ʻeiaha tō ʻoutou oraraʻa i te oraraʻa taiʻata, i roto i te inuraʻa ʻava, i roto i te mau fifi atoʻa, e tupu mai ai te fifi. Terā, nō reira ʻua parau ē, ʻua hōroʻahia mai i roto i te ʻīrava 6, te hiʻoraʻa nō Aperahama, e taʻata faʻaroʻo, tē ora ra i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E tiʻa ānei ia te hōʻē vahine, ʻia faʻatura, ʻia auraro i te reira huru tāne? ʻAita e tapitapiraʻa i te parau, e maitaʻi ia te vahine, ʻia auraro ʻōna i tāna tāne. ʻĀreʻa rā, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Pīpīria te tahi hiʻoraʻa. ʻOia hoʻi nō Napara, ʻo Napara, e ʻo Apitaira, nō te Faufaʻa Tahito. Te parau nō teie nau te oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻo Napara, te hōʻē te taʻata, tā te Pīpīria e parau, e taʻata maʻamaʻa. ʻUa ora ʻōna i te hōʻē oraraʻa, tē maitaʻi ra ʻōna te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa i roto iāna, tāna rā faʻanahoraʻa i rave mai, i roto i tōna ʻutuāfare, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa maʻamaʻa roa. E aha te ʻohipa tā Apitaira i rave? ʻUa auraro noa ʻōna i tāna tāne, mai ia tae ra i te hōʻē taime, te fifi ra o te oraraʻa, ʻaita ʻo Apitaira i faʻaroʻo faʻahou i tāna tāne, ʻua rave ʻōna te tahi faʻanahoraʻa, nō te faʻaroʻo, nō te tautururaʻa i te tāvini o te Atua ia Tavita, i roto i te ʻere, i roto i te poʻia. Terā, ʻua tiʻa ia teie vahine, te fāriu i niʻa i tā te Fatu i paraparau i roto i tōna ʻāʻau, ʻia tauturu i teie taʻata, ia Tavita, tē haere ani mai te tauturu. Nō reira, roto i te oraraʻa o te mea, parau mau, e parau hoʻi tātou e au te mau vahine ʻia auraro i tā rātou mau tāne, e aha rā paʻi te faito o teie tāne, e aha rā te faito o teie upoʻo e arataʻi nei te ʻutuāfare. Tei roto ānei te faʻanahoraʻa maitaʻi, ʻaore rā tei roto i te faʻanahoraʻa fifi. Teie nei, e hiʻo nei vau, tātou pāʻatoʻa te taʻata nei, te mau vahine atoʻa, e ʻōhie nō tātou i te auraro, te mea maitaʻi, ʻāreʻa te mea e fifi ai te oraraʻa ra, e riro paha ia ʻia tātaʻihia, ʻeiaha paʻi haere matapō noa, e te parau ra roto i te Efetia pene 5, ʻīrava, mai te ʻīrava 1 tae mai 20, ʻia au tō ʻoutou haereraʻa i te māramarama, ʻeiaha tātou haere noa nā roto noa i te pōiri, e fifi noa ai te oraraʻa ra, ʻa fāriʻi noa, ʻa nā te Fatu paʻi e tauturu mai. E au tō te mau vahine ʻia māramarama atoʻa, ʻia arataʻi i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi. Nō reira, te reira tōʻu manaʻo ra, ʻaita e iho i te uiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai nei, e aha paʻi te tūʻatiraʻa. Te parau nō te auraro, e au mau hoʻi te mau metua vahine Teretitiano ʻia auraro tā rātou mau tāne. ʻĀreʻa rā tātou te mau tāne, e au atoʻa ia e upoʻo paʻari, e upoʻo feruriraʻa paʻari, ʻia arataʻi maitaʻi i te ʻutuāfare, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Maitaʻi ia te oraraʻa, maitaʻi ia te haereraʻa ʻāpipiti, nō te metua tāne, e nō te metua vahine, e tā rāua fētiʻi tamariʻi atoʻa i roto i te ʻutuāfare. Tōʻu ia manaʻo. Māuruuru te taeaʻe Sam, e te mau vahine ra, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. E tē tiʻaturi nei au i te manaʻo i teie nei ʻīrava ra, e au te mau vahine ʻia auraro nā mua roa ia Ietu, ʻia auraro nā mua roa i te Metia, ʻia au te hiʻoraʻa a te Metia i hōroʻa mai, e nehenehe atu e oti, e auraro atu ʻōna i tāna tāne. Te auraʻa, ʻia au te ʻīrava i roto i te Mataio, pene 6, ʻīrava 33 tē nā ʻō ra, e mataara ra ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau-tiʻa nāna. Nā mua roa i te ʻimi i te Atua. Nō reira, ʻia auraro te mau vahine i tā rātou mau tāne, mea tiʻa roa taua parau ra, nā mua rā rātou i te auraro i te Metia. I reira ia e tūʻati ai teie nei parau. Haere mai tātou i te ʻīrava 23. E te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo, mai te Metia atoʻa ra e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia, e ʻo te ora hoʻi ʻoia o te tino ra. ʻAhani, ʻorometua Freddy. Nō te aha ʻo Pauro i parau ai, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo? Nō te aha? Tē faʻahiti ra hoʻi te roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 23, e ivi nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo. Nō te aha te reira e parauhia ai e te tāne te upoʻo o te vahine? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, nō te aha, nō te aha i parauhia ai te tāne. ʻUa, tē taʻa maitaʻi atoʻa ra ia tātou ē, ʻua parau anaʻe te Pīpīria, te auraʻa ra, i roto i te Atua, mai terā ia te faʻanahoraʻa, mai te Atua te Metua i riro ei upoʻo nō Ietu, e mai te tāne i riro atoʻa ia ei upoʻo nō te vahine, e? Tā tātou e tāpeʻa mai, terā ia te faʻanahoraʻa, nō ʻō roa mai i te Atua ra, e ʻia peʻe anaʻe tātou mai tā te Atua ra, e riro ia tātou i muri mai, e māramarama ai nō te aha te Atua i nā ʻō mai ai. Alors, ʻia haere anaʻe tātou i te ʻōmuaraʻa, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra, e ʻere i te mea maitaʻi nō te tāne, nō te taʻata paʻi ia, ʻoia anaʻe. E ʻere paʻi te mea maitaʻi nōna, ʻōna anaʻe. Parau anaʻe, e ʻere i te mea maitaʻi. Mea peʻapeʻa ia te reira. ʻIa faʻahaere roa anaʻe tātou i te parau nō te peʻapeʻa, i tōna hopeʻa roa ra. Te peʻapeʻa mau, te taime e pohe. Hōʻē huru, mai te hōʻē taʻata ʻua pohe, ʻua pohe anaʻe, te reira peʻapeʻa e roaʻa mai te toeʻa, mea peʻapeʻa mau, nō te mea ʻua ʻite ia tātou ʻua pohe anaʻe te hōʻē, ʻaita tā tātou e rave faʻahou, nō reira faʻaitoito i te taime te oraraʻa, ʻa ʻoaʻoa, ʻa rave i te mau mea maitaʻi atoʻa, nō te mea ʻua pohe anaʻe, ʻaita e ʻimiraʻa faʻahou, e ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou. ʻUa ʻite atoʻa tātou, te pohe, e hōhoʻa te reira nō te taʻata e pē atu ra, e hauʻa ʻino, nō reira, ʻeiaha, e ʻere ia i te mea maitaʻi nō te taʻata ʻoia anaʻe, e te manaʻo nō te taʻata ʻoia anaʻe, terā ia manaʻo, ʻo vau, ʻo vau, ʻo vau, ʻo vau noa. Te reira manaʻo ra, terā ia hōʻē ia tōna auraʻa, e te pohe, hōʻē ia tōna auraʻa, e te hauʻa ʻino, hōʻē ia te mau ʻohipa riʻi tano ʻore atoʻa, te mau parau tano ʻore atoʻa, pauroa te reira mau mea, ʻua pūʻohuhia te Atua roa terā e parau ra. E rāveʻa rā e maitaʻi ai, e aha ia, e au ai hāmani te hōʻē hoa nōna. Nō vai? Nō teie ia tāne i hāmanihia mai nā mua roa. ʻAita ia te vahine i hāmanihia mai ra, e rāveʻa rā teie tāne e ʻoaʻoa mau ai, e au ia te Atua, ʻia rave i te tahi faʻanahoraʻa, te tahi ʻāpiti. ʻIa ʻōna e rave i te ʻāpiti mai tāna e manaʻo ra, ʻia tuʻu rā ʻōna i tōna manaʻo i roto i te Atua nō te hōʻē ʻāpiti tāna e hinaʻaro ra, e te ʻāpiti rā e hōroʻahia mai, nā te Atua i hōroʻa mai, e te haʻapāpūraʻa o te reira manaʻo, terā ia, ʻua faʻataʻoto-roa-hia ʻo Atamu, tōna auraʻa ra, te hoa tā ʻoe e fāriʻi, e ʻere ia i terā tā ʻoe māʻiti, nō te mea, te mau tāne i hiʻo na i mua i te rahiraʻa o te mau vahine, mea nāhea ia ʻōna e māʻiti. Nāhea ʻōna i ʻite ai te hia te hōhonuraʻa mau te ʻāʻau, terā, terā, terā. Terā taime e tono ai te Atua ia Tamuera, haere, nā, faʻatāhinu i te ariʻi ʻāpī, e ariʻi e mono i niʻa iho ia Toria, ia Taura. Tē ʻite atu ra Tamuera i te tamaiti mātāmua i te haereraʻa mai a Iese, ʻo Eriaba te iʻoa, nā ʻō ra ʻōna, ā, teie, nō te mea taʻata rahi, taʻata pāutuutu, taʻata, nā ʻō atu ra te Atua, e ʻere, nō te mea tā te taʻata hiʻoraʻa, e hiʻo ʻōna i te hiʻoraʻa rāpae, te Atua rā, e hiʻo ʻōna i te ʻāʻau, i roto roa. Nō reira, i hāmani mai te Atua, ʻua rave mai ra te Atua i te ivi, te ivi paʻi, e ʻere hoʻi te ivi upoʻo, e ʻere atoʻa te ivi ʻāvae. E ivi rā, nō roto mai ia Atamu. Hāmani mai ra ʻōna i te vahine, e? Parau ai ʻo Atamu, māuruuru e te Atua, mea nāhea? E auraro ia ʻōna i teie vahine, e te vahine, e parau atoʻa ia ʻōna, māuruuru e te Atua, nō te mea, ʻāhiri ʻaita ʻoe i hāmani mai te tāne, ʻaita e faufaʻa tōʻu, e? ʻAita ia tōʻu e parau, nō reira, rāua toʻopiti atoʻa, ʻua tuʻu ia rāua, ia rāua toʻopiti atoʻa i roto i te Atua, e mai te peu e rāua toʻopiti atoʻa ra i roto i te Atua, tē taʻa ra ia tātou te huru o te oraraʻa tā rāua e ora, e oraraʻa ʻoaʻoa ia, te reira ia, mai te peu tē taparahi ra vetahi te mau taeaʻe, tā rātou vahine e hana e tua, te fifi, terā ia, ʻaita paʻi i roto i te Atua. Nō te mea, ʻia ʻore na, Taramo 127, ʻia ʻore te Atua ʻia patu i te hōʻē fare, e paturaʻa faufaʻa ʻore tā te taʻata, te haere noa ra ʻōna nō roto i tōna ʻite, tōna ʻaravihi, ʻaita te Atua i roto iāna, ʻaita. Tā te Atua, ʻua parau na mai te Atua, te tāne, e peʻe ia mai te reira, e te auraʻa ra, e faʻaroʻo ʻoe i te Atua, ʻaore ʻaita ʻoe e faʻaroʻo. Te auraʻa ra, te huru e faʻaʻitehia mai muri mai ra, e māramaramahia atu ia, ā, terā ia te huru o tōna ʻatiraʻa, ʻōna e te Atua, e, mea nā roto i tāna faʻaʻite mai roto i tōna ʻatiraʻa, ʻōna e tōna hoa. E peʻe tātou i te Atua, tē parau mai te Atua, te tāne te upoʻo, ʻEiaha i roto i te mea, i roto paʻi i te feruriraʻa o teie ao, i teie nei, ʻeiaha ʻoe e faʻatere mai, ʻeiaha ʻoe nā niʻa. Mai te reira paʻi, i roto i te hara, terā paʻi manaʻo, nā niʻa iho mai, nā niʻa iho mai, ʻo te haʻavī i te tahi e faʻariro i roto i te Atua, e ʻere, e ʻere mai te reira, parau na mai te Atua, tē hinaʻaro mai ra ʻōna i te maitaʻi. Mai te reira tā tātou e ʻite i roto i te Petero, nō te mea, tē vai ra te tahi mau tāne, ʻaita rātou, ʻaita paʻi rātou e fāriu mai te Atua ra, faʻaitoito mai te mau vahine, ʻia hōroʻa i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, nō te mea tāna fā, hinaʻaro ʻōna i tāna tāne, mai tāna tāne, e i te mau tāne atoʻa, ʻia fāriʻi rātou i te Mesia, nō te mea, te reira te ʻoaʻoaraʻa, nō reira rātou e itoito ai i te fāriʻi, i te, nā hea parau na, i mua i te mau tāmataraʻa, nō te mea, te fā, ʻia ora, ʻia ora, ʻia ora. Māuruuru ʻorometua, ʻoia mau, i faʻataehia mai paʻi teie nei tumu parau i teie nei ia tātou nei, nō te mea ïa tē vai ra i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, te mau tāne, ʻo tē faʻaʻohipa nei i teie nei tiʻaraʻa upoʻo, ʻia au i tō rātou hinaʻaro, e ʻaore rā, i tā rātou i māramarama, e rave rahi ïa mau fifi tē tupu mai. Nō reira, taeaʻe Sam, e aha mau te tiʻaraʻa upoʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai? ʻOia, māuruuru ā, tē parau mai terā tā tātou ʻīrava, roto i te ʻīrava 23, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo. Terā, roto i te mau ʻīrava i muri, roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e parau nō te vahine, e ivi nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo. Terā, tei roto atoʻa teie vahine, teie tino te hāmaniraʻa. Terā, mai te peu te tāne ʻo te upoʻo. Te upoʻo, nāna e feruri, nāna e faʻanaho, nāna e arataʻi. E ʻere nā te ivi, nā te upoʻo. Terā, teie arataʻiraʻa, teie faʻahōhoʻaraʻa tā Pauro e hōroʻa nei, ʻo te tāne, te upoʻo o te vahine, maori rā, ʻia riro paʻi ʻoe te tāne, te metua tāne, te metua o te ʻutuāfare, nā ʻoe e feruri te mea maitaʻi aʻe nō tō ʻoe oraraʻa, nō tō ʻoe tino. Manaʻo te mau tāne atoʻa, mea ʻanaʻanatae nā ʻoutou, ʻia ʻahu mai ʻoutou te tahi ʻahu mā maitaʻi, tē tāmā maitaʻihia, ʻia ʻamu mai te mau māʻa maitaʻi atoʻa, ʻo tē faʻaineinehia mai te metua vahine, teie, ʻia riro atoʻa ia ʻoe te metua tāne, nō te hōpoi mai i te mea maitaʻi aʻe i roto i te ʻutuāfare, ʻia nehenehe tō ʻoe hoa vahine, ʻia ʻatuʻatu mai, ʻia arataʻi, ʻia tītīʻaifaro tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te maitaʻi. Te reira te upoʻo maitaʻi i ferurihia. Teie, ʻua ʻite atoʻa, ʻia ʻite anaʻe tātou te hōʻē taʻata haere mai mā te haʻapaʻoraʻa ʻore e haere atu. Tē parau nei tātou i te mau taime, e aha te feruriraʻa o terā taʻata. Teie, nō te mea mai te reira te feruriraʻa, tā ʻoe arataʻiraʻa i tō ʻoe ʻutuāfare. Hepohepo atoʻa ia tō ʻoe hoa vahine, e fifi mai ia. Nō reira, ʻia parau, i tāʻu hiʻoraʻa, ʻia parau mai ʻo Pauro, e te tāne ra, ʻo ʻoe te upoʻo o te vahine, nā ʻoe e faʻanaho, nā mua roa te mau mea maitaʻi atoʻa, ʻia maitaʻi tō ʻōrua haereʻa, ʻia maitaʻi tō ʻōrua ʻutuāfare, e ʻia fānau mai te huaʻai tamariʻi. Nā ʻoe atoʻa te metua tāne, e faʻanaho te mau arataʻiraʻa maitaʻi atoʻa, nō tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu te ʻāfaʻi tamariʻi. E ʻo ʻoe atoʻa ia te metua tāne, ʻia peʻe ʻoe ia Ietu, ʻo Ietu i parau mai, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora, e ʻaore roa taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maori rā, i roto ia Ietu, ʻo ʻoe te metua tāne, e au atoʻa ʻoe ʻia peʻe i taua ʻēʻa ra, ʻo Ietu Metia te arataʻi. Teie, nā ʻoe te metua tāne, te reira tuhaʻa i hōroʻahia mai. Nō reira, ʻeiaha tātou metua tāne, ʻia rave māmā i tā tātou tuhaʻa, tā tātou hōpoiʻa, i te arataʻi maitaʻi i tō tātou ʻutuāfare, ʻoaʻoa maitaʻi atu ai. Te metua vahine, teie vahine haʻaipoipo, ʻoaʻoa atoʻa te fētiʻi tamariʻi i fānauhia mai ʻōrua, e maitaʻi atoʻa i tō ʻōrua haereʻa i roto i te Metia, ʻeiaha noa i roto i teie nei oraraʻa, ʻua fafau mai rā te Atua, terā oraraʻa i te pae tino nei, e tae noa atu i te oraraʻa pae vārua, e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te reira ia te fāito tāʻu e ʻite ra, ʻia riro ʻoe te metua tāne e upoʻo nō te vahine, ʻia arataʻi ʻoe i tō ʻoe ʻutuāfare, tā ʻoe vahine, tā ʻoe fētiʻi tamariʻi, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Metia i hōroʻa mai. ʻIa au terā ʻīrava i roto i te Mataio pene 6 ʻīrava 33, e mata ana ʻoe i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra, nā te Atua e ʻāmui mai te mau maitaʻi atoʻa nō tō ʻoe ʻutuāfare. E reira, e nehenehe e parau, ʻai, terā, ʻua riro terā ʻutuāfare, ʻutuāfare maitaʻi, nō te mea tē vai ra te hōʻē upoʻo maitaʻi e arataʻi ra te faʻanahoraʻa atoʻa, teie, i roto i te reo farāni, tē parau ra ē, l'homme est le chef. ʻIa parau ra ē, e chef, e raʻatira paʻi ʻoe. ʻUa ʻitehia āinei hōʻē raʻatira ʻohipa, e arataʻi ʻōna tāna tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe ʻia topa tari tāna taiete? ʻAita paha, E arataʻi hoʻi te hōʻē raʻatira, ʻia nehenehe tāna tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe tāna taiete, ʻia nehenehe tōna nuʻu, ʻia upoʻotiʻa. E rave ʻo te hiʻoraʻa nō, parau nō te tuʻeraʻa pōpō. Nō te mea ʻoe te hōʻē pupu e arataʻi tuʻeraʻa pōpō. E arataʻi ʻoe tā pupu tuʻeraʻa pōpō i roto i te pau. ʻAore rā i roto i te upoʻotiʻaraʻa. E ʻimi ʻoe i te mau rāveʻa atoʻa, feruri ʻoe, faʻanaho ʻoe, e tuatāpapa ʻoe, te mau mea maitaʻi atoʻa, ʻia maitaʻi tō ʻoe ʻutuāfare. Nō reira, i roto i te parau nō te oraraʻa, te tāne e te vahine, i roto i te oraraʻa teretitiano, ʻia riro ʻoe te tāne e upoʻo maitaʻi, nō te feruri i te mea maitaʻi aʻe, nō tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare. ʻOaʻoa atoʻa tā ʻoe vahine i te peʻe mai iā ʻoe, e te haʻapaʻoraʻa mai i te mau mea atoʻa tā te metua tāne e pupū atu i roto i tōna rima. Nō reira, ʻeiaha rā i roto i tō tātou pūai, nā roto rā te tauturu o te Mesia, e ʻia nehenehe te Atua ʻia pārahi tāmau i roto i tō tātou ʻutuāfare. Nō reira, ʻia terā ʻīrava i roto i te Mataio pene 6, e mata na ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e ʻāmuihia mai te mau mea atoʻa ra. E ʻimi atoʻa ra i te parau-tiʻa nā te Atua nā mua roa. Ietu nā mua, tō tātou mau hinaʻaro nā muri aʻe. ʻIa peʻe na ra i roto i te Metua, ʻāfaro pauroa te ʻutuāfare tāʻatoʻa. Tōʻu ia manaʻo. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme, ʻoia mau, mau tāne, e upoʻo, nei te hinaʻaro, ʻia au te faʻanahoraʻa a te Mesia, ʻeiaha rā e mau taʻata faufau, ʻeiaha e mau taʻata ʻino, ʻeiaha e mau taʻata faʻatupu peʻapeʻa, ʻeiaha e mau taʻata ʻāʻau miʻimiʻi, e te ʻetaʻeta, e te haʻavī. E te reira mau manaʻo atoʻa, ʻua faʻahitihia i roto i te ʻEfetia mai te pene 5, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 20, tē vai ra terā mau manaʻo atoʻa e faʻahitihia e Pauro, terā tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻua pāpū maitaʻi. Nō reira, te hoa here mā, ʻo tē ʻāpeʻe mai ra tē haere atu ra tātou i te pae hopeʻa, nō reira te ʻīrava 24, tē haʻapāpū mai ra ia, e teie nei, mai te ʻĒtārētia e auraro i te Mesia nei. ʻIa nā reira atoʻa te mau vahine i tā rātou iho mau tāne, i te mau mea atoʻa nei. Nō reira, ʻua faʻahōhoʻahia te mau vahine i te ʻĒtārētia a te Atua, a te Mesia. E ʻua faʻahōhoʻahia te tāne i te Mesia, nō te mea te tino o te ʻĒtārētia ʻo te Mesia ia, e te upoʻo o taua ʻĒtārētia ra, ʻo te Mesia ia. E nō reira, te upoʻo o te ʻutuāfare, ʻo te tāne ia. ʻIa faʻanahohia rā, nei te faʻanahoraʻa a te Mesia. Nō reira, tātou ʻo tē ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa, nō te poto o te taime, ʻua ʻite au ē, manaʻo rahi tō ʻoutou, terā rā ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi o te Atua ʻia arataʻi mai iā ʻoutou. E ʻia nehenehe e faʻaitoito mai iā ʻoutou e te mau vahine i te mauraʻa i te tiʻaraʻa tā te Mesia e hōroʻa mai ra iā ʻoutou, ʻoia hoʻi, te auraroraʻa i tā ʻoutou mau tāne, ʻia au i te hinaʻaro o te Mesia. E ʻoutou te mau tāne, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia aroha, ʻia here, parau paʻi tātou ʻia here i tā ʻoutou mau vahine, ʻia au i te hinaʻaro o te Mesia, ʻo tei here i tāna ʻĒtārētia, e ʻo tei pūpū iāna ei taui nō tāna ʻĒtārētia. ʻO vai taua ʻĒtārētia ra? ʻO tātou ia, ʻo ʻoe e ʻo vau. Nō reira, māuruuru, e tē tiʻaturi nei au ē, e fārerei faʻahou tātou ananahi, ʻia tiʻa i te hinaʻaro o te Atua, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou, ʻia pārahi mai tōna Vārua Moʻa i niʻa iā ʻoutou, nō te arataʻi iā ʻoutou, ʻia māramarama, ʻia māramarama hau atu ā i tāna nei mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa, fārerei faʻahou tātou ananahi, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, e nā tō tātou taeaʻe ia, nā tō tātou taeaʻe, tō tātou ʻorometua, Freddy, e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru roa. ʻOrometua Freddy, tō tātou pureraʻa. Nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru. ʻOia, pure tātou i te Atua. Māuruuru ā tō mātou Metua, ʻoe i te raʻi ra Iehova, inaha tē vai nei tā ʻoe parau aʻo, tā ʻoe parau faʻaara, tā ʻoe mau parau faʻaitoitoraʻa ia mātou i tae mai i te anotau tā mātou e ora nei. E mā te ʻite atoʻa mātou te mau hepohepo, te mau fifi, mau hepoheporaʻa, te mau taʻata i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. E nō reira tō mātou Atua, ʻua riro atoʻa teie nei parau haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana nei, ei tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻapo mai te mau faʻaararaʻa, te mau faʻaitoitoraʻa, ʻia ʻimi mātou iā Ietu nā mua roa, e tā ʻoe ra parautiʻa, e nehenehe ʻia riro ei arataʻi nō tō mātou atoʻa oraraʻa ʻutuāfare. E nō reira tā mātou pure atoʻa e te Atua, tauturu mai i te mau metua vahine, te mau vahine haʻaipoipo atoʻa, roto i tō rātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana, roto tā rātou tautoʻoraʻa, ʻia maitaʻi te oraraʻa, e pārahi fātata mai ʻoe i roto ia rātou. E nō mātou atoʻa, te mau metua tāne, ʻia riro atoʻa ei upoʻo feruri maitaʻi, nō te arataʻi maitaʻi ra i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Nō reira, e rave rahi te mau maitaʻi tē ʻoreraʻahia mātou i te ani atu iā ʻoe i roto i teie nei pure. Te Atua, ʻua ʻite atoʻa ra ʻoe te mea e au nō mātou. Nā ʻoe te reira e haʻapiʻi mai, nā ʻoe e tauturu mai, ʻia ʻapo mai mātou i te reira. I te aroha mai rā i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē atoʻa i tā mātou mau hapa atoʻa, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.